Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya Pak Presilia yang bertugas pada hari ini. Apakah saya boleh mengecek gelang Ibu? Apakah benar dengan Ibu Rifka? Benar. Baiklah Bu, di sini saya akan mengajari Ibu cara ngebantu efektif. Apakah Ibu bersedia? Baiklah, di sini bertujuan untuk mengeluarkan sputum atau darah. Sebelumnya saya akan mencontohkannya terlebih dahulu ya Bu. Ibu bisa lihat saya, Bu. Dulu batukan kepala. Baiklah Bu, apakah Ibu bersedia untuk saya? Baiklah Bu, tarik nafas Bu. Hembuskan, tarik, hembuskan, tarik. Tahan 3 detik Bu. Lalu angkat. Baiklah Bu, kita sudah melakukan batu efektif. Bagaimana perasaannya Bu? Tidak sedikit lega. Baiklah, terima kasih ya Bu.